Ya, sa uli mana tu vai na ye matau le ai foi le te au ya yu. Ma dia lo. E te tau na fa tanga le. Hmm. Ya, o pa mia ya. Ya, o le mata te le a tu pa mia le mo mai. I tangata nei e fa tau atu ala ko atu drugs. Ah, Hmm. o pia o me umana le e la o to mo tatu. Ya, o nai e mawai tu pa mia. Ole me fo na fo ne e fo ni o nai e ki o le pa mi e o le fa fa na ina so ai fo so si tanga ta mo lunga la pa ia ma o ma la tu i controlling o tu pe la tu mai o le fa sa ina ne o na la tu la tu ti lo e fa tanga ina lo ia ia no ole se la tu le mo mai I pharmacies na teleo. O drug dealers here. Ya, o la usi na mana ki ai o le matua I te le la vale au ngā o nei la I le soi fo malo o ngā tātou tunu. O le redonu o na fuanga na o lo tamu whai e le sunga na tamatai no ia. I whatanga ina le, I te tala le, I tu la whonola ina I a legalize le, to legalize the marijuana in Samoa. Malo, kaftai loka, visi de kwala fiona talo, ole upu le fa nga mai le pale mia I ole upu le ole aikin, no winga pe fo le close, ele fa pe mai watanga foi, a pe la I fo le similar related, e close po le nia foi le ele a fa kanga marijuana, no winga pe o wala close ala wa yo la fa kanga pia wa kanga ko foi manifesto tangata o fe otanga ole atu ranga le ala le fa kanga New Zealand ele fa kanga foi Australia ale wo mai tatu motu la kiki la ba ole foi tatu tu wala tu Cristiano le wo Christian country ya ale la fa kanga ni mia la so fini ngalo le tu long ole fa sa New Zealand Australia ko ke kele ale la fa kanga tatu ni ya tu nu e fe mai e lotu e ke disiamo la vo mo al Christian country e ka mai ali na mo feo tono tu pa ia fa sa I la mo ale lo que lo fa ya ku fa le tu pa ia tano nga lo ka mo aku ya tano ki ya so mo mai tu la male o ka o ja ka lo ka ta tu mi tu ma te la o le ta no ni la ta tu mo pa tu pa ia o tātou tanga o se tunu te visiano o whela I o ta umai I sāle mawana o le āre a whaino na longa po I le o langa I le o la whatutua o le tangata I le tua ya na sa le ofin ngalo ele se me amantua el ke minga sa le ngma wanga sa tupu na te mi ke minga ole sa ku se kus pa ia e wa kele fo isi me lo ku si mai kus pa ia lo mo te mi ne e pe ole trucks p methamphetamine ole pulu ole pia ole stainaka ole liona kele fo nga mere mo wa ngalo waina la vale sa mo le kus pa o me itso no mai o men fausia tangata fausia tangata e afuni mo tupe mo fo au se ina o no mana o le o e ila dia e drugs e ke tau no mai me o mai fai mai me na fai mo tanga o le la au le tala no o le la au fo se ina le tua o ta dum o le la au fo se ina le tua o te leo na mau au fa sa ina la ele pala ono o la ilo pala afuni te tau na o ka ko fule ka tau ia wala au ia ma drugs ia il famsia mo maila ko afuni ole fo wali go life ia I lo mai